Meli bluluk keceluk. Barang. Sangkaning manah suci. Iya. Angka. Punya atuang gratis mai. Kurangan aja ben mani ben ngayah pang gratis. Wénten bos sangkal riki. Suksma aturang titiang. Orang bijak membilang tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta, kalau tak cinta terpaksa dia perkosa. Apanya yang diperkosa? Kebodohan dan kemalasannya. Angob tiang ngadnanang gumi dusa né. Tumbén jani tiang polih ngayahi di kiring dalem lukut. Ah. Ah. Sengal-sengal baé. Woi, aduh bulé mabalih. Good night. What's your name? Diana. Where you come from? Serbia. Serbia yang banyak bom itu. Banyak. Hei. Tepuk tangan buat bulé ini, dumun. Bulé manten demen mabalih ukuran Bali. You like this Calonarang dance? So much. Thank you very much. And very nice, Nusa the Blue Paradise Island. Itu asana. Ayo, kita memperkenalkan diri pang ten yonan munyi titiang. Titiang madan I Sempol ABCD. Pang ten kadéna wis ngap ya. Tiang pang ten kadéna wis ngap, tetapi tiang menyamo jai sengap. Lah kontong mas niku. Titiang menyamo sakéwala lén mémé lén bapa. Mirip payasné selalu sengap, wiréh tiang ten liu ngelah gaé ngénten. Pang ngelah gén gaé kangguang dadi pelawak nuut-nuuté ngénten. Adan titiang I Sempol ABCD. Aduh, nak mabalih né nah. Sempol ABCD wénten artiné. Sem semeton, pol polos, titiang semeton polos. Bo suud makpak-makpak sandal. Bo pang papat titiang mavaksin. Ida dané titiang di Nusa pun mavaksin. Pang berapa vaksin? Pang tiga, titiang pang papat. Yang pang tiga booster, titiang yang papat rabies. Sawiréh jeneng tiang cara kuluk. Pang suud titiang makpak-makpak sandal. Diastun jeneng tiang cara kuluk. Sakéwanten ten taén nguluk-nguluk. Yén mobok pepes. Aslin tiang pang ida dané titiang uning. Titiang dari Putra Bangli. Ngayah mriki ka jagat Nusa. Magenep ampun mati tiang gaé ten sugih-sugih. Mati kén sugih kan konden daé tiang. Jadi boleh ngayah mangkin niki ka jagat Nusa. Terima kasih masyarakat Nusa sampun mabalih titiang. Sampun Nusa nak tahu. Magenep ampun titiang curhat mangkin gedé. Magenep ampun mati tiang gaéné di Bangli ten sugih tiang. Makané tiang nuutin payasné sengap sekadi puniki. Sebenarnya Teluk Ontong Mas yang menghibur ida dané titiang sane mangkin niki. Karena Teluk Ontong Mas ada acara ke Lombok, mangkin celik cinting mis kang ya. Aduh. Nggih, titiang di Bangli magenep, jakti ampun mati tiang gaé curhat titiang dek ten sugih-sugih titiang jakti. Uli menék nyuh. Sebilang ada nak ngurin menék nyuh, menék tiang dek. Menék tubuh biasa masih. Di LPD maan tiang magaé. Ten Lembaga Perkreditan Desa. LPD lemah peteng di wangan. Bok kénten di bank maan si tiang magaé bagian akunting. Ten bank ilih pis masih bank lima enam. Oh, berapa dia, Philip? Is Philip? Yes, Philip. Yes, yes, yes. Oh, me from Bangli. You know Bangli? Bangli, you know, Bangli terkenal dengan trunyan. You know trunyan? Rumah sakit jiwa. Rapat pun. You know trunyan. Di Bangli warna besik kan terkenal dengan dinang trunyan. Ya, semeton tiang Nusa uning trunyan. Bangké majemuh, madéngdéng, rika pun kenal. Pang ten ida dané titiang pocol uli Bali ten nawang trunyan, Pang ten nawang ulian di YouTube manten, titiang misadia nganter kekunyan hubungi titiang. Sampel ABCD, ABCD anak Bali cinta damai. Paten tiang itu. You know, you understand? Bali in very, very, apa damé, peace. Peace, pas pelosok-pelosok pokoknya peace. Makejang perlukan peace. You know, yes, terima kasih you sudah menonton saya. You can see sampai sujud finish. You okay? Are you okay? Yes, yes and no. Keles celana nih. Siap, segogong, hibur masyarakat penduduk, kéngkén carané. Rujak goni. Oh, menék gunung tuun pangkung ajak Bayu Kawe di Nusa Gedé. Oh, yén ida dané seneng ngajakin ané madan seni budaya Bali, ngiring dukung CMW dados apa tuh? Menék dadi DPD. Oh, dengan tepuk tangan yang meriah dumun naé. Ci ajak cang mai saya kata. Ulian bos de angkalan. Bos gratis ya ajak cang. Gratis. Oh. Kopi gratis. Artinya berkat CMW ajak bos de angkal. De angkal is the best. Tuh ngaranang wang idang ayah, aturan ayah, calonarang, ini sing itu. Makanya ada sesengakan nikmat angkal paha. Ada angkal paha nih. Pangkal paha. Paha. Rajin angkal pandai. Tadi angkal. Bu. Pangkal. Lén pangkal. Lén. Kalau angkal, angkal. Tahu angkal nih. Angkal. Ang. Ang. Kal. Ang di kolongané kal, kal artiné kimang. Kimang ang kolongané. Ci jak cang saya dong lain yang mau bensin. Apa tadi? Di Kelipas. Tadi Kelipas. Nyata nih. Bakul. Mata apa mata beli kuning, nunas. Kita beli kuning, belebang di kuning, kita ada perlu nunas. Matang. Oh, ya kaca belum beras. Oh, ini meraos, Bang. Kan matang tuh, Bang. Sama ci beli kuning lebang nasi ya, benunas perlu. Nasi sebel lebang, jadi jani malu matang. Jukut nih buah kacang, sing jukut kul. Oh, karuan mistum. Kumatang mulai tuni ci jani. Jani kula matur. Bahasa apa nih? Jani kula matur. Kula matur ini matang. Eh, nyanget lak-lak nasangé. Beli tuni belebang. Mati salam kolor. Kurang gitu. Kare di nuang. Ibu doang lah dini. Kare benawang yang buang hektar ini. Apa bahasa gitu? Ini matang ya betul. Oh. Kula matur, Den. Jangan icing lebang anak belebang lu itu. Wih, ini cara. Nasi belebang ya. Slow, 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 slow. Slow. Mateng, mateng itu lebang. Oh. Cang matakon jaci tukang cukur nu idup. Yé. Nu idup tukang cukur é. Nu, nu. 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 Apa minum? Jadi mesti. Oh, bisa ya ngomong balik. Oh. Alminu. Ci ngomong ci soléh-soléh. Kare artiné gaé itu bagus, kula bakat balu. Sing, jukutné buah kacang, kadang ci ngalih kare cara jani ci. Jukut buah kacang, péné kakul kangguang. Ya, matang, kan? Kula kursi. Adi bén lebang. Terus bahasa matang, lebang. Kare kula kok meraos ida wajak dedul boyot doang. Nyangat-nyangat kan kewah bahasa. Eh, kéné, kéné, nah, rés, rés, rés. Ah. Mapan potongan tendas ci patuh jak dua. Oh. Patuh sorot makelas kéné tendas ci né. Oh. Ci mau mitungan né. Ci mau mitungan. Ci, denger ci. Nah, cang. Boleh né. Ah. Tawang ci né. Nyén. Ni bener ngelang Radén dini di Brussel. Radén? Ni tukang Radén. Dong raja né. Raja tawang ci Radén. Apa Radén tu? Nyaman kaungé. Ah. Nyaman kaung. Kaung dini madan Radén kayaknya. Kaung lupang-lupain bangkung tu. Oh, tak kemudian gara-gara Radén bu macet jalan kayaknya. Oh. Terus berhenti niki. Siapa dengan Radén? Wénten Radén lewat. Dong kaung to Radén ada. Ternyata Radén to kucit muani né. Di karuang ngelenong gedé. To malu kucit muani Radén ada né. Oh? Cuma cang panak bébék Meri ada né. Aéng kan. Wayah, wayah. Serius né. Panak bébék cuma cang di Bangli Meri ada né. Meri. Kok banget terus duweg kan tahu-tahu dulu, Cang. Yén matang itu berarti kebuk cang bungut ciit. Pelupa nguli tuni di ani mari kelakon matang. Apang man kula matur jak semeton. Ah. Kolo itu apa? Hah? Kolo itu. Mén kasih tuh goblok gitu. Pemain kolo-kolo. Sing serius cang mén kan usuk kolo itu apa artinya? Artinya itu nongos malu. Kolo matur. Siapa itu mau takon, kolo translate. Oh, berarti kolo itu matur artinya. Mén iya ngomong kolo itu matur, ida menang. Ida to yén jumah to nak do bagus ida. Yén di Nusa ida to apa? Yén ida, yén dini di Nusa, itu di Betara do masih ida. Aduh. Sing itu maksud ida? Ah, itu nongos, ah. Nongos. Nongos. Cang pun nongos di bumi. Ayo ida dané sareng sami. Niki lah Radén matur. Oh, ini. Ini nglumin-nglumin ngerek. Kena pasal na siu, kena pos borong siu dini. Nah, nah, cara Is the best, yang terbaik. Oh, yang terbaik. Yang termurah. Yang angka best deh. Artinya ci pedagang pinang ini ya. Sing laku pinang kiri kuping ci janji. Iya. Nopo malam. Ah. Titiang ngiring. Wah, jedor ngandika. Inggih, titiang dan dodor, aduh. Oh, bisa aja, Cik. Iya. Udah belajar boleh kebean titiang gedé. Wah, iya. Iring-iring iraga sareng sami ngrastiti Widi, ngrastiti Déwa, tan malupen pitra puja kénten maosé. Napi punika pinaka sarana, napi punika pinaka dasar srada iragané nunas ica wantah antuk upakara yadnya. Nyak ri sajeroné mangkin wénten puja walin Ida Betara iriki. Ring Pura Dalem Bed, ring Pura Dalem Bungkut puniki. Iring malih tincapan, dreda bakti duéné antuk yadnyané puniki. Mangda jakti-jakti iraga nekeng tuas iraga mayadnya tan pamrih punika. Nyak nganinin raris indik yadnya Ida Betara iki wénten raris titiang rauh pedek tangkil wiwilan saking JMW-né puniki, rauh pedek tangkil sida titiang atur ngayah, marupa punika pangrerena, pangrerenané punika wantah ilén-ilén punika. Ilén-iléné puniki wantah panyalonarangan punika. Nak nganinin puniki indik panyalonarangan puniki, napi punika sané kabaos calonarang. Boya ja calon punika bakal arang punika abu nénten-nénten punika. Calonarang punika wantah panunggilan sapupukulin Ida Sang Hyang Rwa Bhinneda.